本日も上越新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は梶川郡ガーラ湯沢駅です。次は上毛高原に停まります。車内は電気、トイレを含めまして全て禁煙です。お客様にお願いいたします。携帯電話をご使用の際は周りのお客様のご迷惑となりませんよう電気をご利用ください。電気および車内への危険物の持ち込みは禁止されております。不審なものや行為にお気づきの場合は乗務員または駅係員までお知らせください。また客室の自動ドア付近に SOS ボタンを設置しております。緊急事態には SOS ボタンを押して乗務員にお知らせください。Welcome on board the Jewel Exhibition. This is a Kamigawa Super Express bound for Garda Yuzawa. Stops at Jomo Kogen, Echigo Yuzawa, and Garda Yuzawa. Passengers without seat reservations should board cars marked as non-reserved. Please do not smoke in this train. If you wish to use a mobile phone, please go to the end sections near the doors. Hazardous items are prohibited on trains and in stations. If you notice anything questionable, please notify the conductor or station staff. Furthermore, there are SOS